The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong mo rin ang pagkahapon mga ka-aksyon, aldaw kita ngunyanin Miyerkules. Mga tugang na mga Bicolano, Ibicolana, akin sinangonyan sa bulan kan Disyembre 2021. Pag-akin si partner, sahod iyan mga ka-aksyon, kamihan sa inyong magkairiba, dang iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador, kan Bicolandia. Ako man po ang sa indong lingkod, siyempre, ang nag-iisang Mr. Siram ng Bicolandia, Joshua Martinez. Ayan, mga na pagkahapon. Partner mo niya na pagkahapon, urulay kita educational assistance. Sige. Siyempre man partner, igwa kita ning parapol gunya na pagkahapon. Uy, may manggagana man in tablet. As in, siyempre partner, ini ang pinakatago. Oh. May manggagana kita nin sarong sako. Nin bagas. So dati may patablet, may pakas ngunyan, may pabagas. Yan. Sarong sako nin bagas. Ano yung oral daw na ini? Oral daw yung partner. Nakulong kita partner. Sako-sako nin bagas partner ang ipapatao dyan ka na ako Bicol Party List. Sige. Pero da partner. Sinap na. Di ba ko na yan bagas? Maluto na. Ayan. Partner, nasa ikatulo na kitang aldang nga ni ka na pananaonin ayuda kada ko Bicol Party List as in DSWD para yan sa mga estudyante digdi tabi sa probinsya kan Albay. Katakod kayan, makakaulay tango niya na paghahapon via Zoom si Atty. Ramiro Bores, ang third nominee kana ko Bicol Party List para aramon an update sa programa. Pira na partner ang natauan as in paanuman na mag-apply ang ibang estudyante para sa naunang bitan ng programa. Alright, nasa linya na si Atty. Ramiro Bores Jr. Maray na pagkahapon tabi, Atty. Yes, marahay na hapon po sa Indro Kabus, mga nag-tabay, and lalong-lalo na sa mga host kina Joshua and Remy. God bless Indro Kabus. Opo. Attorney, nababanggit at tabi ka subago na puga-puga tabi ang pananaon in educational assistance kan ako Bicol Party List. Pero nalatabi ang natauan, digdi sa nagpapadagos tabing payout sa mga estudyante. Kadakol na po ang nataunan tang payout. This project of Ako Bicol is in partnership and in coordination with the SWD po. And ang target na po sa laugang tulong aldaw na yan is around 2,150 pong payout. And throughout Bicol region, the target beneficiaries that is until now going on in coordination with the DSWD is around 7,768 po. Opo. So yan tabi, attorney, sa bilog na Bicol, digdi sa probinsya kan Albay. How about tabi sa inter-Bicol region? Mas dakulon po iyan, as in mas madakul pa tabi. Pero na tabi, attorney, sa kabilogan tabi kan Bicol region? Yes, sinabi ko na po na ang satuyang target sa tulong aldaw na ini, digdi lang sa probinsya kan Albay is 2,150 for 3 days. And for the whole Bicol region, it is around 7,768. Ayan, dakulon partner, 7,000 plus. Ngunyan tabi, attorney, piraman tabi ang kantidad na nare-receive tabi kan kada estudyante? Well, on the basis po, kan satuyang coordination ang project ng ini with the DSWD, per student, that is 3,000 pesos po ang tinatauta. And sa satuyang paghiling, nakulao naman po yan na katabangan sa mga estudyante sa sitwasyon na ini, na nipisilong nani ang online learning. And nipisilong po ang pag-connect through the internet. So we hopefully through this amount that
is provided for the beneficiary, makakatabang pong dakula iyan sa indang online learning pong pigaapod ta. Opo. Attorney daw nga ni po kadakol na kitang natauan ng mga estudyante. Still, igwa pa din po ng mga estudyante na mauot man tabing makabali digdi tabi sa programa napadagos na pigtatao tabi kina Opo. Bicol as in DSWD. Para po sa karaman kan sa tuya mga estudyante, paano po makabali or mag-apply digdi tabi sa nasabitan ng asistansya? Dati lang po, we announced through Facebook and enlistment schedule kung saan pwedeng magpila. Dahil po nga nita pandemic bagangon yan, kay puhanta pong maghahagad kitabang sa satuyang mga coordinator to gather and refer beneficiaries para maiwasan po ang crowding dahil nga ni maski ang intention ta magtabang, kay puhantang sundon mangyari ang protocol. And we would like to avoid that situation. Ngunyan po sa satuya bagang requirements sa DSWD, ang pag-register po, ipuan lang na isurat ang sendang pangaran, ma-interview po kayan, may home visit kay puan pa, and preparation po kag sa tuyang mga pigaapod ng mga certificates. By the way, just to add, ang requirements po pala, kay puan lang ang valid school ID or temporary ID for the present school year. Kaya po na mag-present kang certificate of registration para ma-confirma kung talagang taga sa iyan, and certificate of indigency hali po sa barangay. Opo. So iyan po, attorney, ang mga dapat gibuon gan sa tuyang mga kababayan na estudyante na nagmamauot man. So yaon po dyan sa mga requirements na dapat nindang i-secure, tanganing daiman maging ulang sa inda tabing aplikasyon. Other than that, tabi, attorney, ano pa tabi ang dapat pang masabutan gan sa tuyang mga kababayan na gusto man pong may maaraman na dugang nakaaraman in terms po sa educational assistance? Well, ang ano po baga, ang requirement sa DSWD, inaapod po yung party kang social amelioration program. Kaya, araw kang sinabi ko kasubago, kay puan po ang submission kan sa ibang pangaran, and they can coordinate with our respective coordinators, municipal coordinators, para po rehistro sinda asin matabangan kang Ako Bicol in partnership with the Department of Social Welfare and Development. Primarily po, ini pong mga tawong ini na sa tuyang tatawanan ng asistensya, ito pong within the definition of indigent. Ano po? Opo. And of course, as the determination of that, magkakaigwa po screening after na may submit ang sendang pangaran. Kasi sa paagi kayan, matatawanan na po sendang ng asistensya. Opo. So yan po, attorney, partner, mga maray na impormasyon, bareta, partner, digdi o sa nagpapadagos na programa kan Ako Bicol na tabang para sa edukasyon. Oo, para ini sa second semester na siguro. So yan, partner, actually, kan pirang aldaw dyan, digdi sa may embarkadero na iling na talaga, partner, itong mga presensya kan mga estudyante na talagang labian pasasalamat na igwa, partner, nining Ako Bicol na talagang ang katuyuhan matabangan sa mga kababayan Saro, itong labian partner, patios. Saro, partner, sa pinaka-inot na programa talaga kan Ako Bicol man ining tabang sa edukasyon. Yan, tabang sa edukasyon. Attorney Boris, maraming salamat po sa imo tabing panahon at oras. Mabuhay ka po. Ayan, Mabuhay partner. po, permi ang programang Tabang Ora mismo, and mabuhay ka mo, Remy and Joshua. And God bless po sa gabos na nag-aantabay sa Satuya. Lugod, permi kitang safe, lalong-lalo na dahil pa natatapos ang pandemic, may bakuna naman na variant na nag-threaten sa Satuya. And we support each other, and through this program, we hope na ang Ako Bicol makatao and maka-extender kang asistensya sa tuyang mga learners or students. Ayan. Salamat po.
Maraming salamat, Attorney Bores. Mabuhay ka. Kaaksyongan ang third nominee kan ako Bicol Party List, Attorney Ramiro Bores Jr. Propyong Bicolano. Ayan. So speaking of tabang partner, as in pagpadaba sa mga estudyante. Iyan ang patunay, partner, na talagang ang Ako Bicol katabang na. Kasurog pa. Partner, nakakaibahan taman mo niya na pagkahapon ang saro sa mga estudyante na maswerte, partner. Ini kaya patunay na ang proyekto kan ako Bicol para sa mga jóvenes asin sa mga estudyante. Oral daw kita, partner, nananaoning tablet para sa mga estudyante. Kasabay tayo niya na pagkahapon si Joan Sirapika ang satuyang tablet winner. Maray na pagkahapon, Joan. Ayan. Taga saing ka, Joan? Taga Cobon, Tabaco City. po. Kumon, Tabaco Pirang City. taon ka na? 17. May boyfriend na? Wara pa. 17 Tayo years ta old. wara. Study first. No choice siya sa sinimbag Laro niya, day sa partner. sigurado, partner. Oo. So sa inyo nagkaklase sa Tabaco sa Sa Bicol University. Pakira Bicol nila. University, Sa East Campus. po. East Campus. Okay. So anong year ka na ngunyan? First year. Anong First kurso? BS Civil Engineering. Uy! Uy! Mga engineer. So gusto mong magpa-construct yung mga tulay, tinampo, building. Tano tayan ang napili mong kurso? Pakira nilang sa... Ay, Day marayan, be. Tama ka dyan sa napili mo. Yan ang pinakamaray na kurso niyan, Oo. civil Ano ba? engineer. Sa pamilya ba nito may engineer? Ay, wala pa po. Ako pa lang Basta po pag ang- naging district engineer ka o regional director ka kan DPWH, day mo ko paglingawan ha. Day. Gibuon mo akong taga-timplang kape. Ka talaga, partner. Oh, so gusto mo lang talagang maging engineer someday. Okay. Kung magiging engineer ka, in tatawan ni pagkakataon, anong klaseng infrastructure ang gusto mong ipagibo? Siyempre po, harong. Kasi iyo ang parang sa one of the mga needs housing kang siya, mga partner. tao. Gusto niya magtrabaho sa National Housing Authority. So mga nagpapagibo kay mga NHA, oo. Dahil sabi niya nga kaya partner, saro iyan sa mga kaipuhan na importante kay mga tao, lalo na sa mga nagpapamilya. Oo. So may mga design ka naman na nagka-receipt. Sa ngunyang pa sa naara mo na ang mga timplada kan simento. Kung piraan baybay, piraan graba, Kubiko. piraan bagan simento. May aram ka na dyan. Ay, dai pa man po ito sa muya. Madali man sa natandaan, be. 1, 2, First year 3. pa man sa napan. Pero, 1, 2, 3, sarong bag na nakakahiling simento, naman ako kasi duwang mga graba, tugon tulong po. baybay. Yan man sa timpla kayan. 1, 2, 3. Sarong simento, duwang baybay, Graba. graba, sa tulong baybay. Pag partner, dinagdagan mo na ang baybay, ginibo ng 5, tapos ang graba ginibo mo ng 4, malasado na napon kaya. Partner, Oh. brand new tablet na itaw na tulos. Ayan. Buksan ko na para sa imo yo tanganing mailing mo tulosan kagayunan. sige. Brand new tablet. Yep. Yan, tao mo na saya. Yan, Kay siyempre naka-plastic kay pa, partner. engineer Congratulations! Joan Ayan. Sirapika. Oh, kapot-kapot mo na ngunyan, Joan. Ang brand new tablet. Regalo ni Congressman Saldico. Tangarig pag naging civil engineer ka, magamit mo yan. Or pag eskwela mo, anong masasabi mo kay Congressman Saldico? Kan ako Bicol Party List. Inat sa gabus po, salamat po dahil saro ako sa napili nindong matawan ki tablet na kula pwedeng tabang para sa pag-adal ko and sana dakol pa po kung matabangan na arog ko. Ayan! Napatunayan mo na, Joan, na ang ako Bicol, katabang na. Kasurug pa. Ayan! Ipangistorya mo yan duman sa Indo. Anong barangay nga ni? Kumon po. Ipangistorya mo sa Kumon na talaga nantig na ang ako Bicol na patunayan ko, katabang na. Kasurug pa. Ayan! Yan. Aram mo partner mo yan. Numero 18. Uy, An? Ako Bicol Ay, napakaswerte Party List. ng Ayan. numero. Numero 18. Very... Napakaswerte. Last year partner, ay last election, 18 man. And gusto ko lang ipaaraman sa publiko, so ipina-accredit kong party list day po tabin aprobaran. Anong party list ito? Libak party list. Libak. Oh, Paano party partner? list. Tugang iyan kan Marisol party list, Marites party list, kadakol pa. Libak party list. Naghahanap nga ni ako duman. Kung naka-aprobaran ko na, mapuo na ako maghanap kung si isayan mo yan indong maging nominado. Siyempre dapat yan, number 1 qualification para libak. Para libak. Igwa kong bistado Libak party partner. list. Igwa kong bistado partner. Ano? Tuluan ka bisto ko. Tulong kami gusto mo, para libak. Oo, Yun na, sindan ang tulong nomine. 3-6 na tulos yan, partner. Mga kakson, yan, congratulations So, sa liwat. may saro pa pala na dahil na-aprobaran. Batista. So, kay Busnico. Batista Party party list, list. dahil Dahil man ito. naman, Nali ito sa listahan. nag-decline na si Sarabay Nico. kami. Libak party list, Batista Batista party party list. Anyway, mga pang ano po. Ang day ko pa nababaritaan ko nakalusot sa Bantay Agum party list.
Kadakol mong party list na gusto ilaog. Ayo. Bantay agong party list. Partner, dahil may nanggana Iguan na akong nominado naman, sumadihon ko na taga-Kamalig. Pirming na mo bantayan si Pali. Iyo yan partner, so sarong sut-sut uli. Hindi, bantay agom na nga ni. Kaya di bantay nga ni. agom, O, party diba? Mga kaaksan, may nanggana na kita. O yan, iba man yan. May manggaganan Iba man yan, naman. partner. Kay Papa Jer man yan. Si Papa Jer dyan ang nomine. Ikaw, nasa uda na. Bantay ugom. Yan, iba man yan. Ay, Diyos ko. Ang mga nominado dyan, partner, dapat matibay Bago igwa ka nili. Partner! Garo ba'y gusto kang i-recommenda naman? Igual na naman ako lisado dyan, partner. Pas kita. Pasirin na kita sa ibang bagay. Congratulations sa imo, baby girl. Basta ang ako Bicol numero 18. 18. Ayan, di paglingawan tabi, 18. Partner! Tigrapol yan, partner eh. Tigrapol yan. Sabi na duman sa Comelec, sa numero 18, ako Bicol! Yan. Ano yan kayan, partner? May nagsuryaw, bingo! Maswerteng numero. Partner, unin na naman sa tuyang maswerteng tablet winner. Ngunya na pagkahapon siya si... Prince Tumampil! Ayan, congratulations! Prince Tumampil! Basa. Ang sa iyang mensay, maray na hapon tabi Congressman Saldico. Sana po saro tabi ako sa matawan ki tablet. Ako po sarong grade 7 na estudyante ang sa kuya tabing ina. Single parent, solo sanang nagtatrabaho para sa muyang duwa, buda sa sakuyang lola, buda lolo na nasa Katanduanes na parehong paratinda man. Ako tabi nag-aasa na mabunot nindo ninhulita ini makakatabang sa sakuyang pag-eskwela lalo na sa online class. Nasasakitan po kaya ang sakuyang ina na matawan ako ni pambakal na cellphone kaya nadidipisilan po ako na makakagibo kang sakong mga module ta sa online na paagi ang pag-leksyon kang samuyang eskwela. Nangangako po ako na kapag ako ang napili nindo, mas pagbubutihan ko po ang sakuyang pag-eskwela. Salamat po, asin, mabuhay ka mo. Yan, may maapod sa imo, Prince Tumampil. Kung paano mo makuaman ining brand new tablet na regalo sa imo, kan ako Bicol Party List dahil ining mga regalong ini na tablet, pati Patunay ng iyan, educational partner. assistance. Patunay iyan, asin ang educational assistance tapos ang tablet giveaway partner sa pagpadaba kan ako Bicol Party List sa hobines na mga estudyante. Asin mga hobines na Bicolano. Iyan. Dahil nagtutubod si Congressman Saldiconan, mga hobines na Bicolano, iwan puturukan! Bicol. Yan, bako lang sa Bicol Region partner kundi sa interong Rona. Partner sa tuyang pagbabalik, tatay na may pigmamati. Duman sa TV Albay, nahatudan nin ayuda. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot kan mahal na Diyos sa bilog na kinabaan. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobrang nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadibisilan may katapusan, kung kita magkasararo, asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laom ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karatan. Mga padaba ko mga tuga, ini po ang sa indong lingkod, Sunny Trillanes, minabati sa Indo, nin maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma.
Di ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex, kung gusto mo. Kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon? Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At na ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law. Nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Migs sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Greco Militar. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagkakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Partner! Kan Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Partner! Dito man partner tigahagan. Oh. Pero paano kung mag-abot ang oras na padre di pamilya ka, alagad, daig ka nakakahiro? Yan partner, maray man na nabanggit mo yan. Ako, yan ang pirmi kong pigpapamibi sa kada bes na ako nagsisimba o nagpipray. Nanyo, Lord, pirmi mo akong tawaning kusog sa gabos na panahon bilang padre di pamilya. Ayan. Dapat ikan number 1 na makusog Aside partner. kan saro kang Na dapat ikan nakakahiro Ayan. talaga. Aside kan saro kang padre di pamilya, public servant ka din mga partner. I mean, nagtatabang ka din sa mga nangangaipo. Ang pirmi kong mga Lord, di bali niya ako daing kwarta, basta pirming makusog. Yan. Pero niya ko, Lord, kung luluubin mo,
okay man niya ko yung Lord na may kwarta na, makusog makusog pa. Ayan. Tama yan, partner. Kasi sometimes, ang kapagalan mo, partner, nagbubunga man yan. Yeah. Partner, yan ang namamatean kan sarong padre de pamilya, duman sa may parte kang Tiwi Albay. Na, dain na nakakairo. Dain na nakakairo. Partner, saro siyang padre de pamilya. Bisitahon ta, partner, si Tatay Sandy, na binisita sinatauanin amay na pamasko kan ako Bicol Party List asin kan Action Co Center. Yan, sa istorya ni Aika Ferry. Ang tahanan ay dapat sanang simbolo ng buo at masayang pamilya. Tahanan na nababalot sana ng magandang alaala. Ngunit naiiba ang tahanan na ito sa Barangay Naga, Sitio Panal, Tiwi Albay. Ito ang tahanan ng 38 taong gulang na tatay na si Sandy Daculio. Iba sa karaniwang haligi ng tahanan ang kalagayan ni Tatay Sandy dahil sa biglaang pagbagsak ng kanyang katawan. Kwento ni Tatay Sandy, taong 2007 noong magsimula ang hindi inaasahang pagbagsak ng kanyang katawan. Maliban sa iba na ang korte ng kanyang mga kamay at paa, may komplikasyon din siya sa balat. Nagsusugat ito at namamalat. Sa loob ng 14 na taon, sa tahanan na ito umikot ang buhay ni Tatay Sandy. Hindi makatayo o kahit man lang makaupo. Tanging ang maliit na lamang na bintana sa kanyang kwarto ang paraan para makita niya ang kapaligiran. Dagdag pa niya, ilang beses na rin siyang nagpakonsulta sa doktor at mga albularyo, subalit bigo na gumaling. Dahil sa kalagayan, iniwan na din siya ng kanyang pamilya, maliban sa panganay niyang anak na si Chinky. Kwento ni Chinky, 11 taong gulang siya noong isama siya ng kanyang ina papuntang Camarines Sur. Ngunit nanaig ang kanyang pagmamahal sa ama, kaya mas piniling bumalik sa Tiwi. Tinakas po kami ni Mama kasi rin po sa Ligmanan. Tapos, nasa biyahe pa lang po ako kahito. Gusto ko na po magbaba. Kasi isip ko po nga si Papa. Tapos po, nag-i-eskwela po ako kahito. Dahil papa-eskwela nga po ako ni Mama. Grade 10 po ako kahito. Si Mama po gusto po ako makatapos. Iisip ko po si Papa. Naraman ko po nga, nakaigda na sana siya. Mayaw ko po mahiling. Tapos mas pinili ko po, di na sana ako kay Papa. Katuwang din ni Chinky ang tiyahin ng kanyang tatay na si Nanay Salvacion na matyagang nag-aalaga at nagbibigay suporta sa kanilang mga pangangailangan. Ay, dahil ko man po ang pigsusukuan po. Sagpod po na siya nabubuhay. Kung sa isa'y po ang maiinot sa muyan, maaari sa ibabaw ng kinaban, dahil ko man po ang masusukuhan. Kung sa kuyang baga, kuyang mambagang pagsusukuan mo kadugo mo at laman mo. Dahil makin ibang tawong kuyang kang ko, ta ako po ang anay undigdi, na nakakamasid po sa iya, siyempre dahil ko man po ang sukuan. Habang buhay po dahil ko ang sukuan. Walang trabaho si Chinky at tanging ang kanyang asawa lamang ang naghahanap buhay. Kaya naman aminado siyang hirap na masustentuhan ang pangangailangan sa pang-araw-araw. Dahil pong trabaho sa alam ko po, pisilin po. Minsan po nakikita nga kami sa tindahan. Katuwang ang Ako Bicol Party List at Action Co Center ay dinalhan namin ng isang sakong bigas at grocery items ang pamilya. Bagay na mapapagaan sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Parte na din ito ng maagang pamasko ng Ako Bicol Party List. Dakula pong salamat kay Congressman Saldico sa dakula po yung tabang sa muya. Ay, ako po sa Ako Bicol, dakula kong pagpasalamat. Dahil sa labis na tuwa, nagpaabot din ng mensahe si Tatay Sandy kahit hirap magsalita. Ako Bicol, tabang ora mismo, lalo na po kay Saldico, Congressman, salamat po dakula na natabahan po kami na sa tinawang pong pamasko na para po sa pamilya mo po. Salamat na po dakula. Naway magsilbing inspirasyon si Tatay Sandy sa mga katulad niya na kahit araw-araw na sinusubok ng buhay, nananatiling malakas ang pananampalataya sa poong may kapal.
Partner, tunay na ang Ako Bicol pigdadara an ayuda, pigdadara an pagdamay, pigdadara an pagmamalasakit, pinagdadara ang pagkamuot sa kapwa Bicolano, lalo na sa panahoning kasakitan. Yan, patunay yan partner na dai man si tatay makalakaw, dai man si tatay makahanap buhay, pero ang Ako Bicol partner, iyo mismo ang nagdarakan tabang, tanganing dai na masakitan ang pamilya. Sa kada best partner na naiiling ko ining mga arog ka ining sitwasyon, lalo na sa paghatod kan ayuda kan Ako Bicol Party List. Yaon duman si Binibining Aika Perry. Iyan partner na siring ka ng mga pagkakataon, nagsiserbi ining inspirasyon sa iba pang mga kababayan tang Bicolano kung paano partner ang pagriparo, pag-asikaso sa mga kapwa Bicolano na may pinag-aagihan mo niya na kadipisilan. Yan, patunay yan partner na sa anong man na buhay, anong man na kadipisilan partner, pero may pag-asa partner. Ito baga nailing bintana duman ni tatay, sa dayuton lang ang sinag ng nakakalaog, pero maski partner di na siya nakakaluwas duman sa kwarto niya. Sa simpleng pero paagi may partner, pag-asa siyang nahihiling. sa simpleng paagi partner, ang Ako Bicol, garo baga minaabot sa panahon na iyo ang tagapagligtas. Ayan. Sa anong man nakadipisilan partner, igwa man sometimes nin kagianan. Basta sabi baga, manarig lang sa mahal na Diyos. Ayan. Sa samuyang pagbabalik, may manggagananin sangribo, may manggagananin bagas. Digdi lang po yan sa Tabang Ora Mismo! Salamat Senator Migs dahil sa ease of doing business law, nabawasan ng red tape para sa aming maliliit na negosyante. Salamat Senator Mig sa Renewable Energy Law dahil dito nagkaroon ng ibang source ng energy supply, nagkaroon din ng opportunity for local tourism. Salamat Senator Migs dahil kayo ang daan ng Bangsamoro Organic Law. Alhamdulillah, nakamit ang pangmatagalang kapayapaan sa aming lugar. Tuloy-tuloy lang po ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Greco Belica. Ito yung nag-expose ng corruption sa military. Si Commissioner sa Presidential Anti-Graft. Ito yung nagakalkal ng graft and corruption. May prinsipyo ito. Wala itong ginawa kung hindi mag-expose ng anomalya sa gobyerno. You're good, honest, and you are a crusader. Bihira yan sa tao, yung crusader. Not for the money, but for the cause that you believe in. It's really your values that I like. Mabuhay ka, Greco. Ang Pasko, simbolo kan pagkamuot, kan mahal na Diyos sa bilog na kinabaan. Ngunya na Pasko, rumdumunta ang simbolong ini, maski gabos kita sobrang nagsakit dahil sa pandemya, ang satong nasyon nagtios dahil sa korupsyon. Lugod, dahil kita mawaran nin pag-asa na sa maabot na bagong taon, ang gabos na kadibisilan may katapusan, kung kita magkasararo, asin may pagsarig sa Diyos. Ngunya na Pasko, laom ko na ang gabos kita ligtas sa anuman na karata. Mga padaba ko mga tuga, ini po ang sa indong lingkod, sa Trillanes, minabati sa indo, nin maugmang Pasko, asin manigong bagong taon. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natapangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay eh. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma.
hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Organismo! Partner, ngunya naman na pagkahapon, mapili na kita kan sa tuyang maswerteng cash winner. Ngunya na pagkaagay. Ayan, mainot ang cash bago ang magas. Yeah. Ayan. Ayan. Baili, bossing. Ayan. Tinawag sa tuya kan sa tuyang youngest cameraman. Ordinaryuhon na ngunya ng pagtao kang garapon. Oo. Pag babae pabayli mo, ngunya na lalaki. Ano kaya partner? May raot ng panahon. Nasa Philippine Area of Responsibility na si Typhoon Odette. Kasi ni, bako ining bagas. Cash muna partner. Okay. Cash. 0910. Galat mo na telepon ko na sana. 09 10 278 5541 taga San Roque, Legazpi City. Ayan. Si Alda Urcahu. Otro. Unattended. Another one. Huwag kayong magtata. Ay, naku, pinalsok mo sa cellphone kung kaswaring Out of coverage oras na. area, another Ay, one. bunot ako. Numero 0970 0970 342 342 72 72 21. 21. Si Angela Hilario. Angela Hilario. Kung ini taga Legazpi, ini tagama nito si Angela. Oy, tagama nito. Speaking of ma nito partner, ali kami duman ka nakaging Sabado partner. Sa nag-asulit? Bako sa Ayan na si Angela. Buyo. Mari na Angela! pagkahapon. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Is this Angela? Yes, Angela ine. Oh, so it's you. Oy, Angela! Makiumapot mo na ako. Ano ang chismis dyan ngunyan sa barangay nindo? Latest. Yes, sir. Ano po yan? Ano po ang pinaka-latest na chismis dyan sa barangay nindo ngunyan? Chismis? Wala nang chismis sa barangay Minasa po. Sabi na chismis ako dyan. Isa ine. Si Piolo Pascual. Isa ito. Sabi na chismis ako dyan. Ako ang nakabados kay Angeline Quinto. Jesus, busy ako sa trabaho. Hindi na ako mag-istorbohon. Oy, Angela! Dahil mo ipagbabata, may magayon na barita kami sa imo. Alag, papilion ta siya. Ano po ito? Papilion me ka. Angela, papilion me ka. Ano gusto mo? Trabaho o tapuson mo yan sa iyo? Sa mo yung sasabihin sa imo? Trabaho Or aalaton mo ang itatarami sa imo. Ngunya na pagkahapon. Trabaho, magayon. Trabaho! O di, amo muna kami kaulayon. Abo muna kami kaulayon. Muya ko ito kaulayon. Ano po ito, sir? Ayan. Ayan. Angela! Oh, may regalo sa imo, Angela, ang Ako Bicol Party List. Si Congressman Saldico, may regalo sa imong 1,000 pesos. 1,000? Oh! Wow, thank you, Ali. Sa Ako Bicol Party List! Kay Congressman Saldico nga ni. Sa Ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa. Wow! Cellphone na i-claim. Ano? Cellphone i-claim. Saan mo makiklaim? Excited dun ka man talaga Ayan, yan. ka talaga, oo. Wala ko baga, mas gusto mo sa trabaho kaysa kaulay mo kami.
Ano po? Ay, hindi. Ah. Angela! May maapod sa imo, Angela, kung papa... Ako 1,000. Yan, ang gana ka, 1,000. Sa kuya, baka manin ni Sir Budol. Ay, bako! Paguna mo ka ni Tsura, may kiningduan ni partner, budol-budol. Angela! Yes, ma'am. Saan ka nag-comment? Saan ka nag-comment sa Facebook? Si Opinion Bicol. Ano? Opinion Bicol ba yun? Ah? Saan pa? Saan pa? Dakulan ako nagko-comment ko Oh, sa sige daw, saro pa sa N. Opinion Bicol ako. AKB, saan ba ito? AKB! Tama ka, AKB! Oh. Bilugon mo ito, bilugon mo ito. Ang AKB, tabi, Angela, ako Bicol Party List. Ah. Ako Bicol Party List. Yan! Oh, matubod ka lang na bako inibudol. Matubod ka lang na bako inibudol. Yes, si Ramon, isang tausan na ako. Si Ramon ba? 1,000, bakong 10,000. 1,000. Yan! Kaya sabi niya, partner, mas si Ramon may 1,000 ako. Angel, Si Ramon, may 1,000 na ako. yan. Ano mo yan ang masasabi mo, Angela, sa ako Bicol at saka kay Congressman Saldico? Tarinigaluhan ka ng 1,000. Dako lang tabang lang sa kuya. Sa dakulan kay Ipuan ko yung kwarta. Nata! Natatakay po mong kwarta! Pambakan ko kirigalo kay mama. Kay mama mo! Pera ng edad mo, Angela. Pera ng edad mo! Madam ako 23. 23! Natan boses mo gara 14. May bata ka na! Wala pa lamang masisaro. Wala ka! Kaya man palaan! Kaya pala ng boses mo piot pa! Nata, perang bata ang gusto mo. Ang maya ko kano. Kano? Ay! Ara mo, Angela! Kung araw ka ng boses mo, ngunyan taday ka pang bata, pag kano na ang naging bata mo, ang boses mo magiging wagas na! Ang boses mo magkakararapak na! Paano kaya? Kadayos mo lang ang tao, pero magayon. Nata, ano na, medyo ko, ano mo ka. Yung maapiktara niya, maniwala ka sa kuya pag Amerikano, partner. Maapiktara ng vocal cord niya. Madadamage, partner. Angela! Pati isupagos niya, partner. Apektado. Wagas kun wagas? Wasak kun wasak, Angela! Magsala, partner, makaabot pa sa katoy. Angela! Ano? Maugma ka digdi. Ano masabi mo kay Congressman Saldico mula sa ako Bicol? Maugmaon ako sana madagdagan, matitingkumin. Angela! Angela, kung gusto mo madagdagan ini, mag-intra ka giraray. Ta sa Biyernes, sigurado yan na 5,000 pesos iyo. Yes, ma'am. Angela, alaton mo na lang may maapod sa imo, Angela, kung paano ini maklay mo at sa paano ini makaabot sa imo, ha? Opo. Sige, anong pagkatrabaho mo pala mo niyan? Pizza, alkala, magbarakal ka mo, di kita nga ning dakulo ng ano ko, ang binta. Sige na, balik na sa trabaho. Sige na, balik na. Trabaho. Pagtinda na. Sige. Trabaho. Yan. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, salamat po. Okay. Yan, nabusis mong yan. Pag nagkakaw ka kay Amerikano, magiging arog na kayo na. Pati pala si Supagos dami. Pati Supagos mo. Wakas. Yung partner. Si Pahingi. Sige, ngulok ni Pahingi. Ika. Partner, bilang parte kan Kapaskuhan, Season of Giving, may dugang kitang ipapanaungan niya na paghahapon sa Tuyang Show, Sarong Sakong! Bagas! Yan! Bakit na magdali? Ayan. Ay, na. Kada aldaw yan, partner mo niyan sa bulan ng Disyembre, may Urang manggagana. Nin, 1 sack of rice. Parehas lang ang mechanics partner Okay kan na, cash partner. Ang giveaway. number? Sige. 0918 0918 257 257 Ay, kulang kisarong numero. 2, 4, 6, 8, Kulang kisarong numero. Kulang. 2, 4, 6, 8. Tama! Paano man naging tama? Tabi lang ah. 91 pala. Yo, tama. 0991 825. Nagkaburuta ka na, partner. Para nakaulay. Dahil baka na ako nakato para Amerikano. Buruta ka na! 0991 825 825 7551. 7551. Tagaligaw City. Ayan, sige daw. Si Joan Urugo. Urugo, ayan. Ini po tabi ni Kadua, mga apodahan, ini tabi, Natandad. Sarap pa, partner.
Uy, maswerte ni manggagana ni one sack of rice. Sige daw. Magsimbag na niya ka mo. Taga 3rd District Park. Ay, di talaga. Alright, next. Bunot. Aluin. Next. Uy. Sige daw. Ohoy! 0938 0938 059 059 3491 3491. Joshua Martinez. Uwe. Ay, Joshua de la Cruz pala. Joshua de la Cruz. Mapetisyon ako. Buraguis, Legazpi City. Taga Buraguis. Ayan! Uuwi ka ng isang sakong bigas. Marami na pa kahapon. Maray na hapon po. Nataulokon ka, Ber? Kasi po, ako Bicol po ini. Natanaraman mo. Kasi po, siyempre, nanonood. Nanonood. Nanonood O si isa ka. ining Joshua de la Cruz. Ba? Si isa ining Joshua de la Cruz. Kaklase ko po iyan. Ang kaklase mo. Kaklase mo. Tapos, natapig gamit sa number mo. Ba? Nata numero mo ang ginamit ni Joshua. Ano po kaya, minsan kaya, ano po, ako po ang nagkukunan ka mga activities niya. Di dapat pinangaran mo na sa nasa saig mo. Di ba? Dito siya nagsimbag partner. Ah? Anong pangaran mo po? Diana po. Diana. Diana ano? Persona po. Tagasain? Legazpi po. Legazpi. O di ba nga na lang ka mo ni Joshua? Diana. Parehas man partner, ipinagamit niya sa cellphone niya. Dahil man daw jowa mo ini si Joshua. Ay, hindi akong pangaran na bata na Diana. Oh, malay mo baga. Denial ka. Ano man tapig akusaran mo akong Denial jowa ko si ka. Diana? Diana, jowa mo si Joshua? Daywan po. Sabi na? Dahil ka na magpara-deny. Abong man nga ni sa imo. Yun na nga ni. Abong man nga ni sa imo. Joanna, saan ka sa Legazpi? Sa ano po, sa Ilawod po. Ilawod. O Joanna, may barita kami sa Indo ni Joshua de la Cruz, nagkaklase mo. Pero nagdadalan ka man talaga, ano? Iyo aram niya nga ni na Kaya Bicol. nga ni, sa bagay. Joanna, Pa. Merry Christmas. Apo. Merry Christmas. May regalo. po. May regalo sa imo ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico. Apo. Sarong sakong bagas. Ano, Diana? Ayos na ini, Joanna. Ano okay man ini? Pira Sarong ka sakong mong bagas. miyembro kan pamilya, sarong nindo? Pa. Pira ka mong miyembro kan pamilya, sarong nindo? 7 po. 7. An sarong sakong bagas, piraman sa indong nga, pirang aldaw ini nakukonsumo nindo? Siguro po, mga 3 months na po iyan. Sarong, grabe ka mo minadayet. Oo. Lugod mo sarong sakong bagas, 3 months. Kaya na, Pito ka mo. na, baka utsaba lang. Ano, turulong kutsara lang ka mong maluto. Iyo, to sarong nga ni sarong bulan sa nasarong sako. Ano, tipid-tipid mo niyan? Tipid-tipid, pandemic? Kipapadyer nga niyan, sarong sakong bagas, 10 days lang. Diana, congratulations! Nanggana kanin Sarong sakong bagas! O alaton mo, Joanna, may maapod sa imo kung paano mo makuha ning sarong sakong bagas digdi sa embarkadero, ha? Opo. O magdara ka na lang ki-tricycle pag nagkuha ka kay ni, or bala ka na kung Bala ka paano. na. Kung kaya mong pasa nun, so be it. Ano? Diana, Tagailawon siya. apelido ni Tagailawon Diana. siya, may padyak duman, magpadyakan na sana. Si anapon mo si super padjak dyan si Mark. Ano nga. apelido mo, Diana? Persona po. Pamplona? Diana? Persona po. Pensona. Yo. Palitan mo na lang yung partner. Okay, congratulations! Alaton mo na lang, Diana, may maapod sa imo. Merry Christmas! Sabikan, Ako Bicol, Party List. Mabuhay ka! Ayan, partner. Mga tugang, may mga nanggana ng cash, may nanggana pa din bagas. Mga tugang, mga kabarangay, ano ang pagirumdo mo sa publiko? Ayan, sabi ko baga sa inyo mga kababayan, mga ka-aksyon, digdio sa tuyang programa sa Ako Bicol, perming may
pasorpresa sa saindo. Kaya sa mga maawat man tabing manggana, arog di Diana kinakaipuan lang tabi nindong simpleng sunodon ang samuyang mga mechanics. Enot, i-like tabi ang samuyang official Facebook page kan Ako Bicol tabang ora mismo. Ipadara tabi ang sa indong mensahe kung nata kinakaipuan nindong manggana. Day paglingawan ibugtak ang sa indong telephone numbers asin dapat magtag ning FB friends, the more the better. Asin i-share tabi ang samuyang live episode. Sa aga, may problemang legal, natutukaron sa tabang legal kan tabang ora mismo kan Ako Bicol. Pero kung may mga problema kamo dyan na nangay po kamo kay legal advice kan mga abogado, ano man na aspeto yan, magdigdilan kamo sa Action Call Center, may abogado kami digding matitibay na magtaonin legal advice. Kung gusto nindong mabunutan ng tinik, naluyo na sa indong pagabat, gusto nindo ning pag-asa, yaon digdi ang programang tabang ora mismo ni Congressman Saldico para tabi isa sa indo mga kaaksyon. Partner, 10 days to go before Christmas. Ay na daw sumanga ninong ko sa kaninang ko. Today na sa imo nagpapasilang, partner. Di ko pa nasa sabatan. Ara mo ganyan na panahon, partner, it's payback time. Kang inot, aki ka pa, ikatawan ka. Kaya nga ni, pigaanap ko sinda. Arong subagong aga, may dardara kong mga kamuting kahoy. Ay daw niya ko sumanga ninang ko sa kaninong ko, tatawang kong kamuting kahoy. Ayan, mga ninong-ninang ni Joshua, tabi, pangapudan, magpasilag na kamo, magpailing na kamo, may regalo daw si ibang partner. dardara ko. Sa aga pwedeng mga, kunya naman, puro pagulungan dardara ko. Talong, partner, pag may talong katawan mo ako. Okay. Asin dyan ang mga kaaksyon, Talagang nagtatapos. namimiss mo na ang talong, ano? Paborito ko talaga ang gulay na talong. Maski anong luto kan, partner, gulay, torta, basta talong, partner, makakanahukan. Alright? Mga kaaksyon, sa liwa, 10 days to go before Christmas. Diyan na tabi nagtatapos ang samuyang programa ngunya na paghahapon kami ang sa indong Nakay Riba, Daingiba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador, Ken Bicolanja. Sa ngaran mga tugang kan Ako Bicol Party List, siyempre pa ni Congressman Saldico na nagpapadaba, nagmamahal sa mga Bicolano. Ako mampuan sa indong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Siram. Salamat kan sa indong pagantabay. God bless. Mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, advance, Merry Christmas.